đa con tứ miền sầm nô miền crom nẹt nội yo bài mùi nút kịp rập thả luôn bàn chiến hào tại cơ na mình quality pro hương là bảo kê ở với đa cơ na chọn số cứ kịp tha bật put mình oi sơ sê cầm pì tê cho ba mình oi sơ sê cầm pì khmer chấm non cõi ban ở với riêng cho bậc khmer cầm pì crom nô riêng thua pro ông tam na ຈ້ະຄູឆ្លើយຕາມການກູອາຕມາຖ້າສຳນວນນີ້ກໍຈະຈຳຫຼາຍໃຫ້ຈັ່ງນະອາຕມາໂດຍຈະມັນຈຳບັດឆ្លើយໃຫ້ເດກ່ອນຖ້າປະພຸດມັນບານຫ້າມມັນឲ្យສະເສີກໍປີ້ເດກ່ອນຖ້າການສະໄໝປະອົງກົງນັ້ນເວມັນຕອນຖືການກຳນົດຈໍານຳໃຫ້ເດປູມະນຸດມີການຈອງຈຳຫຼໍວີອັດຢືມສະໄໝໄດ້ມະນຸດອັດມີນສໍາພະລະຄັງກ້າວຈານນະມະນຸດເວຄັງອັນນີ້ นั่นไงจํานําเมื่อโดยกาลได้สมัยจรูญจิตาយើងได้គាត់โรซีลุโดไว้គាត់គ្មានដើមមានកាស្យូខាល់ឃ្យូលេធ័រដើម្បីនឹងបូកគុណលេខនេះណាអឺមានពេលខ្លះគាត់ចេះលេខខ្លះគាត់គុណដៃខ្លះទៅខ្លះហ្នឹងគាត់គិតតែមាត់រាប់ចុះរាប់ឡើងចេញប៉ាកែពួកប៉ាកែហ្នឹងអឺ ដោយសម័យនៅអនុរៈធបរៈក្រោយសម័យពុទ្ធបាយជាជាងពីរយឆ្នាំពីចង់ពិសោធន៍ការចងចាំរបស់ភិក្ខុម្អងគឺនៅក្នុងមួយហ្នឹងភូមិមួយហ្នឹងមនុស្សច្រើនណាស់រាប់រយរាប់ពាន់អ្នកចេញពេលព្រឹកគេចេញទៅធ្វើការហើយគេចង់ពិសោធន៍ថាការចងចាំរបស់លោកខណៈទៅមើលមុខប្រាប់ឈ្មោះមើលមុខប្រាប់ឈ្មោះពេលនេះចូលមកវិញលោកប្រាប់ថានេះឈ្មោះនេះនេះឈ្មោះនេះនេះឈ្មោះនេះអត់មានគាត់ទុកទេយីអស់ចា นั่นไงแต่การน่ะซ่อมประเดคังกราวนั่นมนุษย์มันปึ้งปายเลยมนุษย์มันปึ้งปายเลยเนี่ยเอ๊ะอันนั้นดูแบบอ๋อจ้าไปอันนั้นเนี่ยสมัยเนี่ยในสกอตทอมแต่มาลืออมมันเนี่ยชื่ออมฮองในขบมาจะร้านตัวพ่อมฮองบัลลือสกอตเนี่ยยุ้ยตั้งปีฉน้ำเก่าเปิลเก่าใบมาถลอกตือมาดมขบก็ติวไอ้ การตั้งตามตู้ไข่ตึกบากระโนตเตอร์โรหรือไซตเตอร์เฟอร์เทียหลับตึกเตสนากระทันในนั้นนังคลาจมรันตัวเนี่ยโยมเลยก็ขบวบการนัดมาเวียนมันจีเตสนาอีมันนะจมรันสมอลนั่งกอดในยัยทานเลยสระกอดทมนั่งเมียนจะโดนมันเนี่ยกอดฟื้นชมอปะก็จะซอยปนได้ ក្មេងៗដែលគាត់បង្កើតដែរគាត់ធ្វើឆ្មោបជួយឆ្មោបជួយបកើតឲ្យហ្នឹងមកភូមិហ្នឹងមកឃុំហ្នឹងម៉ែឪផ្លិចថ្ងៃមកសួរគាត់គាត់ចាំហ្នឹងអាហ្នឹងវាយើងគិតទេសម័យពុទ្ធកាលមនុស្សអច្ឆរិយៈចាំឲ្យចាំហ្នឹងអត់ទេមនុស្សសម័យឥឡូវមានអញ្ចឹងដែរដូចឧបាសិកាខុតតាំងអូននៅគាត់ទៅមិនចែកឋានទៅដែរឧបាសិកាមួយប្រកេនឡាន តាំងពីសម័យណាសម័យណាគាត់ចូលបុណ្យប្រមាណដុល្លារប្រមាណកៈប្រមាណសេនគាត់មិនដែលភ្លេចឲ្យគាត់និយាយអត់ភ្លេចទេចាក់គ្រឹះកន្លែងនេះអស់ប៉ុណ្ណេះប្រមាណដុល្លារប្រមាណហៀលចាំហ្នឹងអស់នេះថ្មែក៏លើកមកជាតកតាងថាសម័យព្រះអង្គនៅសម័យមិនមែនជាសម័យវិទ្យាសាស្ត្ររីចម្រើនទេណាការសិក្សារៀនសូត្រកាលសម័យនោះគឺយល់អានេះកំណត់ចំណាំអញ្ចឹងបានជាមិនតាន់ត្រូវការសរសេរប៉ុន្តែសម័យ รอบโรยชั่นนำหมดเตียนเมาส์แปลรหันแต่งหลายโลกประมาณเมื่อถ้าต่อตัวมุกตัวมันนึกอัดปากกายจำเตยังปูมุนเมาส์สังเกตยันดีไอ้ลูกโยมมันหลักจุ่มคณีรอบโรยอังจังนั้นเป็นนู่นบานปั้นได้ลูกเมื่อเตือนนะกดท่ามันนึกสมัยต่อเติมเหมือนมันนึกปลาอันนี้เจียคลังดีเลยจังเตรียมจุ่มนุ้ยใบยังมันเสียตกเต้เปียต้องอ่านนั่งหนังบัดบ้านจะลูกจับดามเสียให้โรฮดาวปุตุโคซาจ้าตือ จำลองบอกปลายปีหลังกาหนังโมเวงปุ่มเปรียมเฮนต์เทสเนี่ยนอมตะลังกาดูช่วงนี้ทายอย่างนี้ยังแฮมมอดมันเลยเหมือนบานเต้บันทายยังยัยปีกุลนับไปยาวโดยเนี่ยซัวจังทายยังอะไรเนี่ยมันที่มันนู่นปากกายอย่างนั้นเต้ปากกายแต่เรื่องโคตรเต้ flexibleนั่นปากกายบันทายเรื่องจองจำมันปากกายในกระบาลทำไมนักออกปากกายจำได้เดี๋ยวไปทำไมโยมมาเรียนไอ้นั่งทำไมมันเมื่อสืบเพิ่งทำไมนักบาลในไปเรียนได้ยัยถ่วงอ่า
phần mà nước tha dân mấy có tha đó là phần là dân dân cứ tha với miền bây giờ vậy là lư u tê ho sông bay bay từ cái pi thố để sông bay ta sầm mai tầm nơi bay nâng hai cả đó tam sờ la sờ con chia lại em xem xem tụ bay miền nó không internet miền ấy sôi mấy chính ở cả đó phần tay và tôi đi chầm rán cho phần là lại bàn cho bàn tê phần là lại cứ phớ căn để thùng sờ phớ căn để chờn nè sờ dây sờ phớ lụa căn để chờn này nâng chừng cho bàn tê à nâng cho bàn ổng nán cứ kì trâu ôi mà nốt án chẳng đâm bay ôi miên mà nốt án vì trâu miên dụp hâu nâng ngày dâng dâng tệ tôn từ ca la mà sâu bình ổng thà cầm toàn chưa cầm toàn trời ớ mên mên đây thay dâng mình ôi riêng này khả năng cầm toàn chưa đó ở cứt sân đó ưu tiêu hò thà cầm chưa từ lơ ở vấy để con thầy miên sử xê nó không dụp hâu sạch nào rồi bọn nè ổng thà chẳng cầm chủ lòng thà của ổng mình ôi miên dụp hâu ở đây công toàn chưa công toàn tới đây vẫn học hoạt mà nói riêng đấy mẹ này ở riêng sân cha na sân cùng ở tại an miền không có pi ấy thầu tại chưa mình chẳng này nè à, không có pi cùng ở chưa à, cao có pi cùng ở chưa đây mình tên đó tích thầm ở chưa có pi ở mà chưa nhận dây vinh à nó căn này dám bay ô mày ở chưa có pi ở mà chưa an vinh vì mình chẳng thế mình là ná có bọn ở chưa xong bay bọn to cái đó là ná sẽ đáp to vì bọn cái đó có bọn ở chưa plem plem đây vô tự kích cho tôi bị chà nà chẳng hết nè lấy con dây trong này nhưng kích đó còn dây thấu dân vô đó còn dây khó bỏ cháu đó doesn't work chẳng hết bỏ cháu đó phụ biện nâng về tôi về miền và giói vì pru thầm miền nẹ chưa nâng ai miền nẹ vô sọp nâng ai mà chè miền ca sai phê tờ bình dây mau về ăn miền nẹ vô chật tục đạn ở miền nè chưa tám ở miền nè vô sọp tám tính tới với bát đây riêng lục dây bị sạc hà cọt cò sang vật bọc bề riếm rối cò và đệ sản thị nực nóng hụt nằm mía nè đã đầy chẳng ở miền chương trình nè nam mối tha bật lưng nấn tôi tới đây ở miền prau biển nè ở miền dây tha bình nhiên là bao lục dây bị sạc hà nấn từ ở miền này xuống bây tập bật sốt cả đời nhận nhiều mơ nè an bình đất mơ này giấy chia bảnh nhát bột cốt tha bán và đệ sản thị thế mở ra nắng ca là cả tàu bán miên mở ra nẹt cá phơi hào miên đây tha phơi nơi mở ra nẹt cá hái có và đệ sản thị nơi khnóng ta và tầng nơi khnóng chỉnh lo nắng ở đây miên bịa tha bình nhiên được bao giờ bị xa tha rước có bình nhiên được bao lúc nào thà bằng được nắng bán ăn tối tới và đệ sản thị à thế tại này giấy ăn tối lúc cứ sát nắng như chỉ sát tay mà đòn chỉ sát nó ban ẩn tối từ khi nó phục tối phục thòng này dây chiếc bột cồn là bệnh nhạt nhìn nhau nấu bếp đây đây prau biết thay ẩn tối nó ăn là về tệ tay ẩn tối tam nó cứ cứ này dây ẩm pi thua đây về cao chọt tam rồi có sát nó ẩn tối từ ẩn tối tới chỉ sát bột cồn đôi nhìn nhau anh chơi mà hoàn chừng nếu không nhìn nhau miền ấy là miền ru bạc hán miền ấy rụp khánh, miền về tận địa khánh, sa nhà khánh, sông khà là khánh, quỳnh nhân á khánh. Vẫn dân dây chưa bằng nhạc bộc cố dân dân miền dây thắng bằng nhạc khánh nhôm đi một sự đạp thua bằng nhạc khánh nhôm đi một sự đạp thua rồi có quỳnh nhân là khánh nhôm đi một sự đạp thua nè dân đặt chmuk tại một đò nè chia son nằm mọt chân ban chia sạch chạ nâng miền pí chia bò rằm mặt ở sạch chạ nâng sang mặt tế sạch sạch chạ đầm bay ở bắc chăng ngó nấu bê để sạp hơi nước vượt ta vừa bị nhiên là khăn nước mau rồi còn mình mau ấy nước vừa tôi thì giờ chỉ ba lo ông pi chỉ vật ba chỉ bón rót thằng ấy ông pi thua đại ca rồi luật chẳng ba thua nâng ca rồi luật men thua nè tự ở tới thì ca tròng ná vừa rồi luật tròng nừng ca tròng ná rồi luật tròng nừng vui nhiên là khăn từng ó để chặt thay vui nhiên là khăn từng ó men chặt bảy sập cũng buồn đuông đòi sằng khét mà rồi mà phê mùi đuông đói bư sạch đà hay chất đại lưu xâm lên miền tìm mùi quật cứ sao tạ vĩnh nhiên giờ hai thằng miền bị đuông cậu sao bị bạ mùi ai cậu sao bị bạ mùi chẳng ta anh chơi vinh nhiên là khăn nạc lạ màu thì họ để dựng chẳng ngò chẳng nhớ nhưng mà bởi chơi màu sạch đáp chẳng chật khơi ọt màu thì chật lưu ọt màu thì chật khăn chật sọp chật lạnh xinh xinh nè thằng ọ vân xưa thầy chật nơi nè tha ở miền nơi nào thì tụ bây dương ru nơi ở lớn nước suối thì chặt nước nơi nào tha nơi nào có miền này tai miền phải trái từ cả là ưu ti ho thà nước bây thì nhìn nhom sầm ràn lụa miền lư sầm lề nhé lụa trứng miền lư sầm lề nhé
xua thật chất xâm rạp lưu đứng nơi nè. Ất miền. Ất miền thế. Chứ chất xảy ra bần to cứ chất đầy nơi khổng hạ tỷ diện. Phù vang đầy việc răng đầy cao bần to, bần to, bần to, ai dụ. Nhiệt nhôm, đực, đực mà xin cả rõm tí chứ. Tí hoa thì dân đạm bùi phương đọc chứ. Đọc bây dân tùm lao ngồi khăn tích bằng bùi nó bị phương. Nó bây dây dân bật thoi gà với mong nó xoay cả rõm tí. Mà xin nó còn để chết tại phương hoặc phương đây. Dù lấy. Chẳng sao tạo về nhiên đó, đôi ăn phương nó không bù lên chân. Số thà nó bây năng tạo phương không bù lên nơi nè. Thả ọt miên nơi nè thì phương ọt đó về ọt cao lan thì. Chẳng á. Vì nhiên của ông Obama chứ. Obama thà dân vô rư xây bí vô một cuộc khả nè. Cuộc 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 chính phương. Số thà muốn nâng cuộc phương nơi nè. Phương ọt miên thế. Phương ọt miên thế. Đó là việc bạc này tới câu việc cả làm. Giang nam mình nếu muốn bê xâm lý một bạc tục nâng sao tạp bạc sát. Sao tạp vì nhiên xâm rạp lưu nâng ọt miên này. Vẫn tới đó xâm lý một căn còn luôn nâng. Sắp tới việc cả làm. Đôi chỉ nhận nhung cây đi cây. Sao đi cây. Chắc chinh phương. Sư thầm muốn nâng cây nâng miên phương ọt. Ọt cây chắc chinh phương. Muốn nâng chắc câu việc nơi tầng này này. Ọt nơi tầng này thì tế. Bạc cháy đó rốn câu việc cả cả là cái này dân sông bay té sau tạo bình nhiên là bao nhiêu ông đã cầm bông lư nè lư là tham số nẹt mô đồng bốn mình bên cầm bông lư ấy lâu thì hay lư ấy lâu nó có mình bên tịch tiện lư đây chặt lư muốn cả thái co rỗ luật lư muốn cả thái co rỗ luật bao nhiêu ông che cương mặt xin thì tham số nọc bị dồn đôi bình nhiên nước nông cương mặt xin về miền là prà biston hay về miền mà chul pre nàng miền sấy sấy viên là cam bên sấy nó chứng sập ở bên hay một chút bánh việc bánh mà đón một chiếc một tí một tí đấy nấu bê đai sầm piệt việc bọc khăn tóc cho việc sầm piệt khăn việc đai đai chân phơn đập phơn việc chết cho việc đi nhất về rồi nhà bị tông nó từ mình hãy việc vừa mà vĩnh bọc phui lâu từ dân mà lít dân ai phải chết ban và hai chia mà màu từ pi màu vẫn xua tha tớ bình đại việt chay nó nghe xua thay việt chay à mà chỉ định nó chay ba mà màu mà ót thế mà chỉ định muốn chay ót việt tông mà chỉ định cào tiệt mà chỉ định muốn chay ót tông mà chỉ định cào tiệt vấn đề là việt chọc nên như thế mà xin nó chay vô nữa thay chay mà màu mà vấn tam vấn chay tần tích nè mập hạch là hỗn nè thế này vấn tay đâu việt to này tới hạ đôi chỉ vía chọc này chỉ vật dương nâng chân đây dương thay dương đáp thua mà máu thở ót thế lư ban nó mà mặt nâng đây mặt hết bát tử mặt hết bát tử nên person bao gồm mặt hết bát tử tới nhận nhôm từ trăm tầm o hết ấy ban mà sự thực ấy mạch à lời mà xa đang với một lịch o nên person bao vì miên tầm o cứ bên đâu tầm o được quy luật vì ở bát đấy con thấy đời xa sầm lên co rồi luật vì nhiên co rồi luật tại ở đây thì nó chọn chẳng bên sau tại vì nhiên nên xong được nông sản nhà cà chọn chẳng hãy nhận nhóm trong chữ bạc trong chấm lệch nâng bạc mơ và trai bị đọa lệch mà phê bí tùm phô mà rồi hà sập làng thờ nâng cư thờ nâng dây bị đường nâng miên bị khọ mà ông nâng lộp miên tự thể chân lộp thà nâu bê để sạch sạp tớ nâng rụp riêng cái cứ bạch bạch bóng hơi về tình yêu sở nhà xong khà nâng có ơ nâng xoay vinh nhiên ổn tô tự cả tiệt hãy bị khọ tầng lái sẽ đầy ơi mấy cơ vô lên chân ý khi ông chê mau bị thua bỏ ông chân vô sẽ đạp thua bỏ ông có chỉ lòng đấy. Hay đôi vị khọ năng chẳng vị khọ đã tới tuôn bên chẳng lẽ lộ ạt đạt tế chưa chẳng bởi vì chẳng chẳng ơi cái này vô mạch bởi vì vô lòng chẳng chẳng mà tha mà nước nhìn nhóm đang mà nâng quên phần quên tư hệ hay bây giờ bài mục tuần này bật mát hai bài mục tuần trước mà nước vùng quên bắt bắt nghe chưa thế nên nhìn nhóm mình nế nâng này vì bố khu lấy vì vô lòng chẳng nào đọt khởi ngày ra lô u cào mình đó. Giang nam mình thua chẳng, nè bà can nâng cư mình bên quốc trong bà can này chung cáo. Mau bì về vô lần chẳng tầm mòn. Mẹ nế, mau bì về vô lần chẳng. Nâng à. Hay bà ơi quốc đọ vì nâng đang ở quốc chư ấy bà quốc toàn vô lấy xe mà hông. Nè, chẳng về tôi thấy phía dìm bình vô lần ở vô lần mùi tiết. Ở quốc khơi chứ bác. À nâng tớ quốc thở ôm chẳng mẹn. Tại bà tham toàn bà vô lần ở vô lần mùi tiết tế. À nâng quốc quốc mình hãy lẹ bằng bà này. Chẳng mẹn đấy. N à lứt mà ưu tiê hò anh chè nước nông thố dân bà xong mình sốt để sâu tha
Anicca Vatasankhara Oppa Tavya Thomino Atma Pajol Pi Kam Nâng Phol Vipa Rabo Kam Tịch Nâu Pê Đại Dương Phớ Cô Sa La Kam Chắc A Lâu Nâng Chia Tô Chia Maha Cô Sa Miên Sạ Thiê Miên Sạ Tệ Hệ Rẹ Nâng Chia Maha Cô Sa Hay Chia Biết Chia Chia Ấy Chia Chia Cô Sa Đó Tại Việc Phần Lật Vipa Vì Ất Mau Chia Cô Sa Với Nhị Vì Tâu Chia Vipa Chia Khóc Nhị Vì Tư Phớ Bà Đại Sơn Thị Kịch Chân cao này cao rùa nâu nâng vì mình bấy để mà xâm đánh và xâm mến Nâu bê để chọn tệ nâng Dân hào thay chỉ giọt rư gò khliết chạm phúc ngọt slap nâng ảnh Chỉ giọt nó cứ đạch chứ, đạch phúc chạm Tớp dân bà bịa tha bà đệ xoan thị Bà đệ xoan thị mình nây thao việc to Mấy bàn bà bịa tha to mau bị việc đạch Bà xoan bà việc ọt đạch cái kì mình hào bà đệ xoan thị thị xong bây giờ dân rõ thế ngay chất môn rồi luật tứ chất cao tiêu cao lắng dân mình hào thập đại xong thị tế vì bố viên nấu cao bà to khá nế ạc mà ưu tiêu hoa thạc đôi mà xin mình tại đài làm chẳng xong bây giờ chết đời xa bình để mà chết phưng là hốt chẳng còn tới bao vì mình tôn rồi luật đạch tiền ổ tế dân mình hào thập mà xin rồi luật tế tam bất mà xin chất đám rồi luật tăng phi mà khưng tổ bốn mong mấy còn tới đời xa mà xin vừa miên đời mà xin mà xuất đế vì mình còn vô vậy nâng à vừa phưng máu anh đang bên đầu vớt cầm lăng về tới rung tôi tiếp vì ở luật này đọc về cái đoạn tin mình tên trong cái đó chụp chẹt anh đang giải thảo luật chẳng tôi phải chẹt mà to tiệt giả chẹt mà to tiệt nó đối với đại sanh thị thay chẳng mà tì hò vấn tai bền để chẹt muốn mình bền bền để chẹt cầu thế mà nết nâng à sai đôi khi chẳng chỉ vật nâng cứ chỉ ăn cầm băng vậy nhưng mình chẳng mình hay phục quốc chỉ nhận ta đắng đấy person bảo ông mình rồi khơi trong chấm nội đi tế chưa tâm a đi tế đi chưa vô tư chưa khơi bền nâng à nâng à, à thưa mọi hỏi nghe tích từ tiệt à, đôi nhiệt nhôm vô đàm đồn vô phải đồn để đọc cặp pin hay vô tự đàm, vô tự đàm, nó về thì dân đàm tới, và mang cho nam á phải đồn chả nó về rồi lìa chuyện đây đó, đọc tới chuyện đàm, còn mui còn pel bay cho nam đọc cho nam phải nở lửa đàm, nhưng nhôm kịch tham bây giờ xua thả phải chà để nơi không đây nó hay về tục lại nó lừa đảo một tiếng anh chẳng ba này nay vô tha mình nữ để làm tới nó tục cao tiếp nó ngay đội vô lặp lại chà tục cao tiếp chứ vấn đề bởi vô thành chẳng mình nữ làm tới vượt sâu này vô nhẫn giảm tiền đấy nó thì giảm từ đây nên là đôi lại đồng chà chẳng bởi chân tha vượt sâu về ọt phong mấy cái cứ pro à đảo nó đọc ru vía thế đọc ru vía bao mình biên vía còn mình miên ạt mày nè, còn té ạt cha mình miên thay, té ạt cha chi bả chay oi ạt mày cả, hiểu lắm, nè nghe, ạt cha chi ạt mày chi bả chay oi thay cả, nhìn nhung mơ tờ tức là lô ấy coi chăng này, bây giờ tôi mơ cái bài mót sầm mót rồi cái bài tưng ấy dương mơ bị tật tưng cho bài về lô về quay từ chân tới dương khơi thay, tôi lô nó bao từ một chân đại khởi nhé, tự lỗ cái nữa. Bên nhân dân tự đặt ấy bình đại nơi tình năng, rồi bỏ đàn đại nó còn thể lớn cho, lớn cho, làm cho vì anh miền tự tam rồi luôn đấy, anh miền tới. Bên nó spin này dân bạn đây, dân khởi thay hạ đôi chia rồi luôn bao tử từ một anh miền này. Rút và thua nên mà thua cứ cao mũi cần lãnh rồi lót mũi cần lãnh tay chia phải chạy đọt nên năng kia, năng chẳng. Bên tên lươn rồi hang nè. À lúc đôi chân nơi khôn ông ca cắt to vì tàu ạc mà thật riêng về cắt to nó tôi cân tới chứ bác nơi ở với đời bệnh xa mà xa mũt và ông trung trang xâm đại rút tầng ổ ảnh bên chọc này tới rút video việc còn đây cầm nót frame về nó cắt này được tọc ở ta chứ bởi frame về clear bị khả nế dân mới tới kèng thử ngực ấy tại bởi cầm nót ạc chúng luôn frame nó ở việc cắt này ở việc kỵ này không ở việc tí nó ở việc tràn tới việc smooth đôi mà được mềm tên nhận còn tại bây giờ còn liệt vía, mà xa ở tia hoa nhận nhau mơ về tham à vừa riêng nó, tham à thoát chỉ rụp sần lật, ở tia hoa là rụp tì mũi tham à thôi đại như thế, rụp tì pì tham à thôi đại như thế, bên thoát chỉ sần lật ấy nó, rụp tì bay tham à thôi đại như thế, tì buôn thôi chơi, một đất cứ rụp mũi chơi, còn tại lúc bây giờ tham à cũng ruồn cho khné, hay ao việt đa nó không biết đâu, cứ khơi đại mà đặt mình nhận, ở miền khơi đại như thế để cứ đáy mòn chân tem đầu.
Giang nam mình rút vào thôn đi mà thua cao trọng ná, viên đầu trọng nục. Sự cao mập hiệp viên cứ nâng nâng mùi cẩn lãnh cao trọng ná, rồi lốt trọng. Nâng chi vật nít có đôi khi cao chiếc nâng, rồi lốt chiếc nâng. Rí à thamay mùi tiếp xê, bần tay miên à chá chì bà chạy. Đôi rút đẹp mà cắt to hay bởi việc hơn chẳng. Bà sân chi vần miên à nít thế nè. Việc hơn tầm mùi tầm nét có bởi ớt mình khơi sự cao mập hiệp mòn chẳng nè. Nâng à, vì chi ca bằng chun tên là nấy bằng to khả nè. Nhưng khơi phơn rốt nè, phơn nít bà sân chi đạo rốt nè. Kì tay nhòi rốt nè. Mơ bì chùm ngái khơi nhòi rốt. Bà nhìn nó tùm mơ ở đó mà. Cứ phơ lết. Bọn tay đầy xa vì rốt lốt khóc nè bằng tích hạ đôi chi vì rốt tùm mộng chẳng. Rút bà thôi nè mà thôi chẳng nhận nhộm. Nâng chẳng hơi. Nì cứ tôl tài dương sắc xa. Ông bì bò ra mặt ở thố. Ông bí lùng đáp này ca lãng ông bí này dìm chất tắt này dìm nhận nhộm. Sắc xa bị chất tắt này dìm chân bánh tha. Thô bệ xa mẹ xa mẹ xa mẹ căn tạch chí ba lo. Căn tạch sắc xa tớ cứ căn tạch chong riêng, căn tạch chong đẳng. Vì ọt miên thờ riêng nếm tớ đo cả lãnh lên chong á. Vì miên là nệ riêng ọt dô lấy văn tỏ là cả lãnh lên chong. Vì vậy thà bàn riêng dô lấy văn toàn khơi nhà nam mươi đề thà. Riêng ọt dô nơi sẽ chạy thua nâng sạp từ prai cả lạc từ chục. Bắt đầu ăn miên này, miên tận này ăn yol tập nó thế, nè, hay là ăn yol lấy cầm tha căn sát na năng du bản na ấy sơ sực khí cái đó, bản sắc tự vinh, khi vừa buộc cặp trong cái nó được cặp chăng, miên đấy, có vấn đề bởi vô một đó sát chặt thôi, xong bây giờ việt tế ấy còn dây tơ đập sọ cái cọ thằng ngon như nhau, vì pru với mình mấy chỉ cà bứt, hay đó là cà bứt, bây giờ mai sang bứt bọn bên mình đập bay cay mà nuôi nè. Bị xa mà xa mốt ớt mình đầm bây kai mà nó ơ nè anh mà kai xa xa dương chở dương o dương ớt ấy. Cứ đầm bây con tịp rạp cả bất nè nè tựa bán. Tựa mình bán có bọn ớt mình ca tục ấy. Chẳng á, nhìn nhớ. Nâng à, hãy nhận nhôm trong co sang của bút tơ rụp trong ấy. Rương bông qua nhận nhôm tựa tiết bọn ớt mình mô. Ú khơi dương co sang ấy xa xa đã nhôm đại dương ớt ấy. Nâng à, rương chương bông qua dương dương phơ bần á bàn bần nâng. Nâng chân hay nhận dụng bơ bình thêm tới nước nông mai bà rằm đoàn tiết bị đọa lên một phây bí chạp bí tùm phố mà rồi hà sọc là ơn tử á mơ cả lại nâng tới bà thay bị đọa bà sâu dẫn lên một phây bí nâng bà nâng cho thầm mà bà dụng mà bê lên coi mình chỉ thạc cho bà lõi đấy bì bà bà kà nà dương riêng bì bì thay chạp tới tư khăn để cho bà nè nơi khăn ông bò để chạy tị buồn nó cứ càng là chị ba hai nè nâng cứ thà cột bị thay được à đòi vô bị thay để việc cả lắm với anh bên trăm bảy ngon là cày bị sập cứ cứ trôi vô bị ở lâu nâng anh tiên tiên tới chớ đợi mà được ngon là riêng tình sai riêng ấy lục anh được thà lục lợn mọi tiền họ nè nè khác vì để chạy bị riêng tình sai khơi tình sai sập nâng mà nước đang mình đang score tình sai nâng tôi tiếp các bạn sai mới chung tình sai nó ngọt tức bạch này bạn sai nick bên ngóc bắt này, từ này về tuần nó, hay ban mà nè cái thà, ôi, từ chừng nào lấy thằng sai từ bên ngóc bị bắt rồi sau này nè, xưa từ mà nè nó bị na chà lạp chừng bị na, bị na chà lạp chừng bị na, cứ nè off score thằng sai từ từ khnien đó nè, nè ngay, đòi mà nè tiếc cái thà phơ, tuần sai vừa off sau này tăng từ viêm toàn ngóc, chẳng bách tục cứ thắp bên ngóc bắt sau này ấy. Giang nam mình bà cà na dân vô pi pịa thay anatta tăng vì dân nội rú hết á thô ca rồi lo tăng vì dân nội rú có ọt ngón nâu tế cà rồi bị sạp đè chẳng hết ban chưa bị khọ mà ông xua và ông thầm mệt nâng với bảo quan phân man mệt nâng đo na đây nâng đo na bị phục nâng đo na khla và ông ọt lại pi pru sầm nu nâng với mình ai bằng ca ca chết đan bàn ấy cầm riêng bảo ông này bảo ông chết lại bầm lại cả na sắp của căn sa snap xê nhở lớn cầm riêng của ông giáng đó, nè, thấy ban của ông thành này bị khổ, ta dương đại thiền ni san gia tha ôi tận địa su sai cả đôi ta tha quật chay thế, ta ở đây, à bảo ở miền rừng ấy không ta tha quật, nè ai nít đôi chia bọc cốt để trâu pruin pư, chua kru pe thai mình ôi kru pe đọp chia bà thế, nâu ta su na ban anh chô nâu na ấy na, tôi rôm mông ta khơi nhà nó ngót mắt đấy, ai bữa tham mông ta rô chương mệt đòn na nó mà chỉ vượt dân nó su ta rô chương mệt khơi nữa. Vẫn tới của ông ta, cả na vô đây tức lưng cho khẳng khăn ông bàn hỏi. Đây tức lưng cho khẳng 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 kh